ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រាប់ពីវិធីធ្វើ logo យ៉ាងងាយបំផុតជាទូទៅយើងទាំងអស់គ្នាពិតជាមានការលំបាកច្រើននៅពេលធ្វើ logo ទី1យើងមិនមានជំនាញទី2មិនដឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចមួយវិញទៀតយើងអត់ចេះកុំព្យូទ័រតែយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងប្រាប់ពីវិធីងាយធ្វើ logo អ្នករកអនឡាញក្តីអ្នកធ្វើ YouTube ក្តីអ្នកធ្វើ website ក្តីអ្នកធ្វើអាជីវកម្មផ្សេងៗក្តីសុទ្ធតែត្រូវការ logo ត្រូវការ logo ដើម្បីដាក់សម្គាល់ថាវាជា website របស់យើងវាជាអាជីវកម្មរបស់យើងវាជា page របស់យើងវាជានិមិត្តសញ្ញារបស់យើងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រាប់ពីវិធីធ្វើ logo យ៉ាងងាយបំផុតត្រឹមតែប្រហែលនាទីគឺធ្វើហើយអូខេអញ្ចឹងយើងទៅ website មួយឈ្មោះថាTyler បាទនេះខ្ញុំខត់ទុកហើយ Tyler Brand ទាំងអស់គ្នាបើពិបាកវាយអាចចុចនៅក្នុង descriptionរបស់ខ្ញុំក៏បានបើនៅលើទូរស័ព្ទដៃចុចបែបនេះបាទបាទនៅលើទូរស័ព្ទដៃគឺយើងបើកបែបនេះមើលតោះខ្ញុំបើកវីដេអូខ្ញុំផុសម្សិលមិញជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្តុបមួយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបាទបងប្អូននៅលើទូរស័ព្ទដៃបងប្អូនចុចសញ្ញាព្រួញចុះក្រោមនេះមកហើយបន្ទាប់មកនេះគឺ link តាមធម្មតាខ្ញុំមិនដែលឲ្យបងប្អូនពិបាកគឺខ្ញុំដាក់ link អញ្ចឹងហើយចុចចូលទៅ website តែម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែចុចសញ្ញាព្រួញចុះក្រោមនឹងមកហើយបើកមកគឺមាន link មួយចូលទៅក្នុង website នឹងមកបើបងប្អូនប្រើនៅលើទូរស័ព្ទដៃគឺចុចអញ្ចឹងហើយបើបងប្អូនប្រើនៅលើ computer បងប្អូនវាយ website នឹងមកឬមួយក៏ចុចនៅក្នុង YouTube របស់ខ្ញុំបងប្អូនចុចដូចគ្នាចំពោះបងប្អូនប្រើនៅលើ computer បងប្អូនអាច scroll ចុះមកនេះចុច see more នឹងមកបាទនេះគឺ link ទាំងអស់តាមធម្មតាខ្ញុំធ្វើខ្ញុំដាក់ link ឲ្យចុចកុំឲ្យពិបាកបងប្អូនចង្ការវាយអក្សរមិនត្រូវអីយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងតទៀតអូខេឥឡូវយើងទៅ website Tyler Brand នេះគឺជា website ធ្វើ logo បានយ៉ាងងាយឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់ធ្វើ logo ឈ្មោះខ្ញុំមនុស្សមួយទៀតសាកមើលអញ្ចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែចុច design មកចុចណិចហើយលឿនបំផុតមកឲ្យវាយឈ្មោះម្ដងទៀតហើយតែយើងរើសយក design បាទឧទាហរណ៍បងប្អូនធ្វើអាជីវកម្មឬមួយក៏រកស៊ីផ្នែកអីនេះកន្លែងនេះវាឲ្យយើង enter your industry ខ្ញុំឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់ថា website ហើយបន្ទាប់មកបើបងប្អូនចង់រៀបរាប់កន្លែងនេះរៀបរាប់ time slogan អីស្អី time កន្លែងនេះបានតែខ្ញុំអត់ត្រូវការខ្ញុំចុច next បន្ទាប់មកយើងរើសជាប្រភេទ icon កន្លែងនេះណាយើងដាក់និមិត្តសញ្ញាឬមួយក៏យើងប្រើឈ្មោះរបស់យើងជាអសរឬមួយក៏យើងប្រើអសរកាត់ឥឡូវខ្ញុំប្រើ icon វិញខ្ញុំចុចយក icon បន្ទាប់មកខ្ញុំវាប្រាប់ថាឲ្យយើងរើសយើងជ្រើសរើស icon មួយណាក៏បានយើងធ្វើការ search ក៏បាននេះវាដាក់ថា abstract shape អញ្ចឹងគេ design ឲ្យស្អាតឬមួយក៏យើងចង់រកឲ្យចំកោដៅអាជីវកម្មរបស់យើងយើងចង់រកអីយើង search លើនឹងមកអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ឲ្យស្មុគស្មាញខ្ញុំយក abstract shape បន្ទាប់មកទៀតគេឲ្យយើងរើស font អក្សរ font អក្សរយើងយក font mark អីឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយកមួយនឹងចុះ example នឹងចុះបន្ទាប់មក font អក្សរប្រភេទណាអានេះប្រភេទដូចជា 3D មានស្រមោលបន្ទាប់មកទៀត font ប្រភេទណាយើងចុចមក
dương ai cũng coi chọn lên hay rồi dọc là bỏ na để dương chơi chơi tới nhầm chọn example là hot phone bập hết ní bập hết ní bạn đo trong crowd chân logo dưỡng cặp bông đã đi dài màu ấy chậm tích bạn mà rồi phía rồi bạn mà ấy trong bông ôn cái ao dưỡng khẩn đây cho môi nâng Facebook rưu môi có Google tam thông đá bà dương chọn register tam email của bạn bà tay chỉ tụ tới cái màu xám nhắm nhóm cho connect cho môi nâng Google khi nhóm mong tới bê connect hai dương được bàn logo chân logo tầng ổn nâng dương ai rước bàn vì miền là bọc xinh xinh thiết ao dương rước đôi chì bọc hình chết mà dạng đáy vì chưa ca bắt đo cầm nịch ao dương chân bà dương ớt xa lạnh tặng ớt nâng tế dương xì mùa nè mùi nít đôi dịch thở chật nhóm á tay nhóm chọn ai bóng bóng khơi tràn chân dương thật tiệt bà nít gà xa hạt đáy nít gà xa hạt đáy thật tiệt tràn miên tràn bóng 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 ai ta lên bán ok ở lấy nhóm xâm rạch thay dựa nhóm rơi dòng muối nhóm rơi dòng muối này chân và tốt màu dân trai thương mấy tiệt dương trong tư customize nè kê ưu đồ hòa dương mơ lấy nè lưu computer cứ khởi chân nè lưu tụ sạp đá anh chân nè lưu nèm kẹt cử chân dương thua chỉ sạch xe xe tiết bà nè lưu đọp nè lưu kêu chân chân bóng ôn cho website nâng hành côi mơ tới và tốt màu dân ớt xa lãnh bóa nâng dương trong tư đô bó dương cho custom máu bà dương kết thai dương sẽ lãnh háo dương cho love it máu viết tờ à ồ cái tìa dương bọn lối chân dương ai cho rưu máu chè cả bán hai dương đô bò à vía đô bò cứ nơi kì nếp nám bông bốn nè mà chua hả chân nhóm custom sẽ môn style môn cho style này cứ dừng ở rưu vô mô đa số nhìn vô mô đa số hợp hết này phón tách shape color mong đất lươn ok dừng ở rưu bài này bắt đầu vào dương ai cũng coi rước po tam thì dương chua chết sẽ mở xa đón bà rước máu po ní bạn chân bắt đầu bị dương rước po rước ấy hao dương rước mô đã so rước ấy hao cơ nhé dương ai rước mô đã so mô ấy ban tam chết hao rồi rồi hao dương chết finish finish cứ cái áo tên nha xâm rạp nhóm chết tốt tất nhóm thư logo chân chân cứ nhóm thư tài thư tầm mặt đó hay nhóm đã tờ lơ website rồi có đã tờ lơ YouTube ấy nhóm cứ nhóm thư tạm nâng hay nhóm mặt đại bọn lối thế bắt tay nhóm kết thà cô tập bọn đã được bây giờ là cho cài một bộ này cô tập bọn ai cột đã bộ cột có chua mà được thư được cái này chẳng từng học này ai bằng tới bật vơ tầm mặt đón niệm mặt khai nắng mặt chân nắm bây giờ la rồi có bùn bùn từ la ấy cua tao quạt đại của dân phờ tầm mặt đón chẳng tam tùm lọ bò nhóm nhóm tùm lọ màu vĩnh cứ nhóm pra pen thủ khi nhóm phờ snipping thủ cắt vô rồi mỏng nhóm phờ cái thẻ này bà bong ôn nơi tu sắp đây chọn bán thọt screen vô mong tờ bọn tay bà bong ôn bà xâm rạp tới thứ ngày là cốt đôi chì logo thua chi bà cam ảnh chấn cụ tập bong cái kia tới đọc đà la
bà bông bông chua mình khăn cao giờ thưa ăn miên si khổ mà rồi tâm rồi ha thế hương logo mùi chẳng bà bông bông sẽ lành mùi nét bông bông ra cả trái mắc cắt vô mắt và nhóm thua thành chẳng nhóm đại bông lôi gọt thế tại bà bông lôi vô hờ nhóm thua ní nhóm thua lập hiệp thang nhóm thua đạng hờ nên lời YouTube ấy anh chẳng nhóm thua đạm đoàn chẳng vì mình thời ca tức ra tới tháng ngày là cô tì tì chúng mà bong cơ ôn cơ tha prau tới ngày nào cốt cù đã bong lôi cái tờ đọc là thế ok nhầm sale ruột rùa khi bàn logo mùi chương bao miên trồng ngon ấy tiết bong ôn ai cầm mình xua nó thằng cào nó bán nhầm nó chờ tổ học con sầm rạp ta cam đán chộp chộp sần bà bong ôn mình toàn bàn cho subscribe chui subscribe hai tới hai cho like mối hai cho share phong bong bóng chui xe cho không Facebook phong ai chạy bong bóng chạy mật phe bong bóng sạch nhiệt dương mới ai bạn đang từng học nè ở con xâm nhập kha tham đoàn.